ada yang unik dari pengendara-pengendara Korea ini. Ini di Korea, di kota Seoul. Ini di depan lampu merah nih. Ya. Dengar nggak? Coba dengar. Ada mendengar sesuatu? Coba dengerin dulu. Udah? Kedengeran nggak? Iya. Nggak kedengeran suara klakson. Nggak ada suara klakson tatit-tatit, nggak ada ini. Hijau ya jalan aja. Ini hijau jalan. Merah berhenti. Ya. Nah, merah berhenti, hijau jalan. Nggak perlu tatit. Jangan lupa follow.